Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama saya Fram Mikat. Hari ini kita mikat musik lagi ya. Walaupun udah lama kita mikat, kita hari ini coba mikat lagi. Semoga aja kita hari ini bisa dapat hasil yang mantap ya. Ini kita cari pikat yang bagus. Ini masih kurang enak ya pikatnya. Mengapa kita coba dulu, siapa tahu nanti dapat yang lebih bagus dari ini ya. Oke teman, ikutin terus video kita. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Oke, ya. Kita dapat satu ekor ya teman-teman. Alhamdulillah kita dapat satu ekor. Ya walaupun agak kurang cantik pun nggak apa, penting kita dapat hari ini ya. Oke teman, ikutin terus video kita. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe.